Center kogenda Nyamira. Ebara eye yarabere egotochanda buna intwe mono abanyabiasara, ekero tokoreta emesigo yaito tokonyora challenges ase enchera y'ebara ere embe, twanyora amatobe agotomina, bono twasinywa naki togoikia emesigo yaito tonyare gokora ase obonchoreri bwaito. Lakini ase bono twaakire na mbuya ase ecounty government yaito ya Nyamira, yatoinyire gotorasia ebara eye ya Center kogenda Nyamira, erio ekero tokoboria emesigo yaito aye korwa Nyamira gose korwa Nyaramba gochia Nyamira, okonyora na twanyorire egotoikera ase enchera ere engiya. Naende ase taigotoa gotosarekera nchera ende yonsi. Igo twaakire mbuya ase government yaito ya Nyamira gotoinyora gotoroseria epara eye erami. Twamoegete etokonye, ntogotacha amatobe, naende ekero eteiyo eke eirane ense, titogoeta twaeta nomorembe, ekero rende naintwe tonyore obosikore ekero togoeta epaara twaikire. Abana oroche twete iga, iga tosukumete togosukumwa twete ase. Ase engencho y'ebaara igo ogwakera inse. Daudi ngenderete buya, ebaara yaito nkorwa ere, naende buna riria omogenderero twatebirie iga aba, naro kwarorire egasi naendererete, naende twateire mbuya mono.